250 705 1 10250. Pub ib lub maj nam npawb tag nrho ib lub xoom peb xim ib tug kais kos dab mas nam. Tag nrho tsib pob li no ces twb yog 1,250,000 lawm na. Tab sis nej los yuav rau sij hawm no ces tseem tshuav yog tus nqi 800 na. Nej tau tag nrho tsib pob li no pab hlo nqi xa txog nej tes, pub hais tias ib tug kais kos dab mas nam thiab nrog rau ib lub maj nam npawb tag nrho rau nej. Leej twg xav tau coj mus siv, coj mus ua lag luam, coj mus pab rau koj tus kheej yuav tau na. Cov ntawm no yog cov tshuaj ntaus pob zeb rau raum hauv tshib hauv plab zis, ces nej tau tag nrho tsib pob li no na. Leej twg xav tau tiag txhob ua siab deb, comment koj tus xov tooj hauv qab no muaj xa rau nej txhua lub sij hawm.